O musuk buslui musuk no. Je mansak asekene sasti masang lainai asekene bono punishment marnai. Na prole bahai ke na ba. Ta nung hazak liya. Behino sak nang liya. Behino biti sarai butharka. Nai. O nini yak ni lakhabai. Dogar manui sui mung salap krei. Nini nusazuk bahai ke thui. Nini besamarai no. Sem nini besazuk sasti rozang mana hekene nung khorang mate sanai. Nung sai singya nai. Joto tiprasa tiprazuk nini loge tongu. Omata hai musuk buslui chularau no. Joto nang kok kusar musuku. Chini loko khoda no. Nai mo thangoro hoya. Sung mang nai. Sung yak prima senai. Chini tiprasa young chikla jubok rok. Yak lain ha. Chini tiprasa rok. Sal phayu. Nijeni busazuk. Nijeni busala. Nijeni bupa. Nijeni buhui. Tak mas payak sani nu. 6 jona de 5 jona. Rap khajak ma to. Thang mung kerika. Biti sawi thili ma to. Bising kebang mana? Sosial media kabar kami nu kunumaya kebang mana tong? Emne siseng sikin sa urumuru ke tong lai mana si? Seng bai seng thui lai bu, seng bai seng bokrok pekhok lai bu, seng bai seng kutini salai bu, haya salai bu, labar bagan lai bu, bagan har lai bu, abi thi. Wan sok jang nai seng kebang mana tong kho, sini do fara. Oino do pa seng no munai bu, khok tui musuwi seng no munai bu. Do hambai nro bo jaga ni nai tong like comment share khai bene tapo gaisi ki sab video skin sakhe nai ne legra do roti nai ek pa do khulum kha belai ke khariya wo tiprasa tiprazuk sing sini dofa kisi sa urumuru ke tongai mawasi besai nai thangai besai no asawai sungsar khai mani ya golo bai ke besai bi sasti ra jakha tini o ojoy debor ma dekho nai dogar supply wi mung salap gurei nini je yago latha tongmani bobai ni bokrok tumak ke saprak di nai o musuk buslui no o gara no nung musuk de nung posu de nung munui sode in beng sengsu hey hetan kabar bek hani bangai o posu sla no o para borok rok na khok sa musuk nai mo thang bodolo rohoya bui sung borok rok thulele ha tomarong na ka jekono case ka nai mothang ro homo police ro mani ne borok police no kirilia tabok sung sini public tiprasa public lokoro khodaro sung katal ke sung yapi masya nai omta hai sela posu khasia no nijen buhi no sitini biti saro kotok soloi buthar mal ha toma borok muni sung khana posu pokse yaglai jak posu pokhile nijeni bosa butui no hamza rungmani tuidulis tongu korois tongu tau maro bosi nijeni buhoi no ini na problem no asikla tiyoi anai thotiyoi musubus lui omo alka wrong number bai tongna alka buri bai tongna hani bangwa tini boni buhoi no tini omo taike sasi roi butharu nini buhoi bahai ke sasti ma o ojoy je bugan dekho tabol nung kai torno subai aisi bung bahai ke sasti roi buthar ning buhino tabol bon sai sasti mare ning ma thune aisi nung se jaga jel de klai to jel ni yok phai to mu subusarok chini ti prasarok temung saya sereng mani de geri khate sal par korolia tabok masini bisingo si khorogusu ang je simani 5 jona de 6 jona sung hai si emne ti prasa ki sisa urumuru ke tongai jama jausi mia prongkha bufano butharkha sajanai biti sawi okli prongkha bosajagoi bisalano buthar pika serengjanai tei nuklia denero tongmung saya tongmung haya no
follow khalai tang sugu north east bising India bisingo joton se rape case gobang murder case gobang tei khalai mani case gobang sini Tripura hawo ang samusugu o ojoi hongjang nai no busai no o sakhe sasti rawu simna kre ke sasti marna haisi fugusana busuk nari buma tal sal phunugui ani busajengni himang bote haingnai honoi ka toroi kaibui hokha busuk butui nuk dongha ha nai onini bol chela bai dogar soplamani mungsanya boni manai tokremani mungsa khoti thanya bono bu bahai ke sajug bahai ke thui sem bobai onini latha bai no bokhok twak soprak phiro dehaisi jini Tripura saro joto nang hoya joto Tripura jeng nang hoya o khoroksa khorok nei jini Tripura sa dofa jini Tripura sa dofa no munghaya khaikha oino dofa bai jeng khok tui musujak munujak tongmani ke wasasano wansoya kahalanda gono sung sereng malia haya salpayu rap khaijak buthar jaglayu salpayu nijeni busano buthalayu nijeni bufano buthalayu nijeni buhino buthalayu bode sini tongmo sasangnai bejangnai bithi salayu Manipur Nagaland Mizoram bonadi drugs addicts teleng no borok komung thangha tamani komung thangha male dofa sung chikhi sa buthu ke konglai jamasi bithi sajangnai chawi sung gobang mano o sungsano yakai thanga hiwan chawi borok yakawani digi thangtong bosi chini Tripura wa khene bo tongmung haya no serengai bo soni bithi no serengai dini chawi gobang mano sin lakman soi thangha ble Tripura sa sikla jiga salphayu manjaglaibu salsi koroliya boni buhai bai dikar khalimani boni busai bai dikar khalaimani omosi chini culture serengjang pu next generation lo sung phurungmani si omo ani busabutui ni busabutui no sung phurungmani si hani bangai sikla sikli ro sung yapri ke talma senai sung omote hai musuk gara borong muni sosang ya no sung thik ke boni bangai sasti masanai Zasti mai bu maya sung zasti masalai bunai emne si sung khar susu dofa boni sai tola lugza tongrungya population pa bangkhele Tripura sa population siki sa risum hai siki sa ke buthuk sa tongai me oru muru khe sima tongai jaw or bijinti sak baisa nije bai nije ni bufano nije ni buhino nije ni busano teman nuk ya tongkha nije ni busa jengno bohok tor mani o dunia wo Tripura jini Tripura istat sikin sabo jini Tripura sani dofani tongmung samung bebang ngebui nawi mundikha bo jagani Tripura ni hi sawasa si halia asekhene munghayang thangkha de mungsaya khana bo teman sok pai pi bunai ta sikau ke sok pai pi bunai khana bo de mungsalaya sajangnai drugs awui thilai sinai khasi baisidi ani Tripura sa takhok tei bukuk sang bo jaga ni nrok nai tong o ojoi hongjang nai buhino buthar nai no nrok le teman nai angle boni bangai phasi wadar nayu jasti nayu haiji tei kaisa ko sini luku hoda rok no ko sarmu nai mathang bodol police oro hoyas kana bono kathang hakor ma pona haiji omota hai sala musuk busli rok no musuk busano nijeni busajengno butharkha nijeni busalano butharkha nijeni bufano butharkha tini nijeni buhino butharkha okli phoro koto soloi buthar opika tini bichiroi buthar pika koto soloi buthar pika kahalada kusin serengmani phalia bible tomai sa mol payani phoro dofa bai dofa omotai ga danglai nai homani sem sokpai tongkha bosugang jeng jini Tripura saro toma srai mungmangkha bosubani srai mungmangkha asake jeng birman yangni katya malia do nrok bo jaga ni nrok nai tong ani ko right there yate nrok isa please comment box suwani ta pogdi omota hai khate insan no nrok tuma khaine boni bangi tuma jasti nai nrok isa please khorangte sadi ani channel ni hoite nrok o video nrok jaga no share khairudi
ताकि चिनि त्रिपुरासा next बोहै बोसा अमदाय के ओंयातै जों खरां माते सनाय जों तेबो सियागलाय सिबो सोबानसै दरं माको चैलेंज खाइ पुनुक सिबो चिनि त्रिपुरासा नि तंमुराव द आनि कौरस देसु तंखे प्लीज निराव नाकार जाबायदि सामानि तंला हांखे निराव तमामा खायने प्लीज निराव उ भिडियो नो शेयर खायदि ते सब्सक्राइब खायजि आरो तंखे प्लीज सब्सक्राइब खायरो जादि निने ताखुक न हायकासि तेबो भिडियो उस्रं उस्रं निराव न फुनुक माना हनै आं ताहसनाय कक सामानाय नंनि थानि फानमानाय दक हामबाय जतन